ba TV West eshaaha egi turi omu kyaro kya Bugarama, Sayuni omuri Rutooma, Kashari omuri Ibara disiturikiti. UPDF amahe ga Uganda gaaruga kusya omutumbi gwa Major General Takirwa. Major General Francis Takirwa niwe abaire ari omuhwezi w'omuduumizi w'amahe ga UPDF kandi aha omu kibuga Kampala kandi ogu akaheerezaho nka Division Commander aha Bamakenke Barracks. Kandi okuziika omugyenzi nikuza kuba kuri nyencakare ahu arikwemereire. Waaba nooreeba bakukura kubi, nooreeba ngu amahe nibwo gaaruga kureeta omubiri gw'omugyenzi. Kandi niguza kuba niguziikwa nyencakare aha maka gaabo. Omugyenzi Major General akazaarwa ebiro mushanju Okwikumi na kumwe, 1965 kandi afiire ebiro mushanju by'Okwakabiri, 2026. Kandi okuziika kwona n'emikoro yoona neija kuba eri aha omuri Rutooma kandi Kashari omuri Ibara disiturikiti. Abantu batari bamwe na bamwe bahikire aha, abeebembezi b'ediini kandi omu barikugura ngu omu abarikweshongora beebembirwe Bishop Johnson Twinomujuni kandi ogu n'omunyabuzaare we kandi ni cousin brother w'ow'eishe-ento. Amahe aga UPDF amahe agaahumwire abantu nyamwingi bahikire aha okwakiira omubiri gwa Major General Francis Takirwa. Major General Francis Takirwa tuza kuba nituhitsyaho bingi ebirikumugwisaho kandi aha rufu nyenkyakare otaferwa kuruga aha TV West buri kimwe kyona tuza kuba nitukuhitsyaho. Ndi Evans Taremwa omuri Kashari Mbarara.